M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri mu sabata yachiwiri mu nyengo imeneyi ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel mutu 16 ndime ya 1 mpaka 13, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Asalome Matewere kuchokera ku St. Mathias Parish, Lumbadzi mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga woyera akuchokera mu uthenga wa Mariko woyera mutu 2 ndime ya 23 mpaka 28, amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Chauta adawuza Samueli kuti, kodi udzakhala ukumlirabe Saulo mpaka liti? Poti ndankana kuti asakhalenso mfumu yolamulira Aisraeli. Dzaza mafuta m'supa yakoyi, upite kwa Yese wa ku Betelehemu, poti ndadzipezera mfumu pakati pa ana ake aamuna. Samueli adafunsa Chauta kuti, kodi ndingathe bwanji kupitako? Saulo akamva zimenezi adzandipha. Chauta adati, utenge ng'ombe yayikazi popita, ndipo ukanene kuti, ndadzapereka nsembe kwa Chauta. Uyitane Yese ku nsembeku. Tsono ine ndikakulangiza zoti ukachite. Ukandidzozere amene ndikakutchulire. Samueli adachitadi zimene Chauta adalamula, nakafika ku Betelehemu. Atsogoleri a mu mzindamo adadzamchingamira ali nje, ndipo adamufunsa kuti, kodi n'kwabwino? Samueli adayankha kuti, inde n'kwabwino. Ndadzapereka nsembe kwa Chauta. Mudzipatule ndipo mupite nane kukapereka nsembe. Pamenepo Samueli adapatula Yese ndi ana ake aamuna, ndipo adawayitana kuti akapereke nawo nsembe. Onsewo atafika, Samueli adayang'ana Eliabu namaganiza kuti, ndithudi amene Chauta adamusankha ndi uyu wali pamaso pakeyu. Koma Chauta adawuza Samueli kuti, usayang'ane maonekedwe ake, ngakhale kutalika kwa msinkhu wake, poti ndankana ameneyo. Chauta sapenya monga mmene apenyera anthu. Anthu amapenya zakunja, koma Chauta amapenya za mu mtima. Tsono Yese adayitana Abinadabu namtumiza kwa Samueli. Ndipo Samueli adati, ameneyunso Chauta sadamusankhe. Pamenepo Yese adayitana Sama kuti apite kwa Samueli. Koma Samueli adati,
ameneyunso chauta sadamsankhe. Choncho Yese adatumiza ana ake amuna asanu ndi awiri kuti apite kwa Samueli. Koma Samueleyo adati, chauta sadawasankhe ameniwa. Tsono adafunsa Yese kuti, kodi anawo amuna ndi okhawa? Yese adati, alipo wina wang'ono mzime amene watsala, koma iyeyo akuweta nkhosa. Apo Samueli adawuza Yese kuti, mtumireni munthu akamtenge, pakuti sitipereka nsembe mpaka iyeyo atabwera pano. Choncho adatuma munthu kukamtenga, ndipo adabwera naye. Anali ofiirira ndi wamaonekedwe okongola ochititsa kaso. Pamenepo chauta adati, ndi ameneyu, mdzoze. Samueli adatenga nsupa ya mafuta nadzoza pamaso pa abale ake. Ndipo mzimu wa chauta udamlowa Davide mwamphamvu kuyambira tsiku limenelo mpaka m'tsogolo mwake. Pambuyo pake Samueli adanyamuka napita ku Rama. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu ankadutsa m'minda ya tirigu. Akuyenda choncho, ophunzira ake adayamba kuthyolako ngala za tirigu nkumadya. Apo Afarisi adafunsa Yesu kuti, bwanji ophunzira anuwa akuchita zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata? Iye adati, bwanji mukuchita ngati simudawerenge konse zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala. Suja adalowa m'nyumba ya Mulungu pa nthawi imene Abiatara anali mkulu wa ansembe onse nkukadya buledi woperekedwa kwa Mulungu? Chonsecho buledi ameneyu nkosaloledwa kuti wina aliyense nkumadya kupatula ansembe okha. Komanso adagawirako anzake aja amene adali naye. Tsono Yesu popitiriza mawu adawuza Afarisiwo kuti Mulungu adayika tsiku la Sabata kuti likhale lothandiza anthu. Sadalenge anthu kuti akhale akapolo a tsiku la Sabata ayi. Choncho Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la Sabata. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero ndi lachiwiri mu Sabata imene yachiwiri mu nyengo ya pachaka. Mawu amene akutitsogolera ndi akuti kumakhalako ndi maso ndi mtima wa Chikhristu. Kumakhalako ndi maso ndi mtima wa Chikhristu. Kukhala ndi maso komanso mtima wa Chikhristu ndi mawu amene anthu amayankhula popempha ena kuti aoneko zinthu mwa njira yogwirizana ndi Mulungu, kuti mwina momwe Mulungu akadaganizira kapena kuti momwe Mulungu akadachitira zinthu zake, uku ndiye kukhala ndi maso kapena kuti mtima wa Chikhristu. Anthu amayankhulanso mawu amenewa pofuna kuti anthu ena akhale ndi mtima olingana ndi Mulungu, kuti mtima omvetsa bwino zinthu,
komanso mtima wachikondi. Uku ndiye kukhala ndi maso komanso mtima wa Chikhristu. Mawu a Mulungu amene tamvawa, Mulungu akupempha Samueli kuti posankha Davide ngati mfumu akhale ndi maso a Chikhristu. Ndipo mu Uthenga Wabwino Ambuye Yesu akuwaphunzitsa Afarisi kuti potsata malamulo awatsatire malamulo amenewa ndi mtima wa Chikhristu komanso mtima otsekuka. Mmawa oyamba tamva kuti Mulungu akutuma Samueli kuti akasankhe mfumu pakati pa ana a Yese. Ndiye Samueli m'maso mwake ankaganiza kuti Mulungu akumtuma kuti pakati pa ana a Yese akasankhe mfumu ya maonekedwe ena ake yodabwitsa ya zimphamvu zake. Ndi mmene Samueli ankaganizira kuti Mulungu amutuma kukapanga zimenezi. Koma ndi maso a Chikhristu omwe adamuthandiza kuti pa ana onse aja asankhe Davide, mwana wang'ono kwambiri mu banja limeneli la Yese. Ndi Mulungu amene adamulamula ndi kumphunzitsa kuti posankha amuyang'ane Davide ndi mtima wa Chikhristu mpaka zidathekadi Davide adasankhidwa kukhala mfumu. Izinso zimene ife tiyenera kukhala nazo pakati pathu poyang'ana zinthu, tikuyenera kumaziyang'ana ndi mtima ndi maso a Chikhristu. Mu Uthenga Wabwino tikukumana ndi Afarisi amene amatsata kwambiri lamulo la Sabata. Ndiye tikuwaona Afarisi akufunsa Ambuye Yesu za khalidwe la ophunzira ake. Ndiye tikukumananso ndi ophunzira a Ambuye Yesu amene atamva njala adayamba kutola ngala za tirigu pa tsiku la Sabata. Tikumana ndi Afarisi amene amagwiritsitsa za lamulo la tsiku la Sabata. Ndiye tikukumana ndi ophunzira Ambuye Yesu amene akuchola ngala za tirigu pa tsiku la Sabata. Ndi vuto limene linalipo pakatipa linali chani kwenikweni limene amawinyawinya nalo Afarisi? Vuto lake linali loti ophunzira a Ambuye Yesu amatola ngala za tirigu pa tsiku la Sabata. Pakutero ndiye kuti adaphwanya za lamulo la tsiku la Sabata, ndiye kuti pogwira ntchito pa tsikuli. Iwo tikati tione iwowa sikuti kutola ngala kudali vuto pakati pa, koma kungoti amachola tirigu ameneyi pa tsiku la Sabata. Ndikunena kuti kutola tirigu pa tsiku limeneli silidali vuto kwenikweni. Chifukwa chani? Ngakhale tikaona malamulo m'buku la Deuteronomy 23 ndime yake ya 25 amafotokoza bwino zimenezi. Akuti chani? Akuti mukamayenda njira yodzera munda wa tirigu mungathe kudyako ngala za tirigu mobudula ndi manja anu, koma musadule tirigu ndi chikwakwa munda mwanzanuyo. Kusonyeza kuti kudali kololedwa anthu kuti akamayenda minda ya tirigu kaya mundawo si wawo atha kumatolako kumatcholako ndi manja wawo tirigu, koma samayenera kuti adule ndi chikwakwa. N'chifukwa kuti kutola tirigu silidali vuto, koma vuto linali kuti amatola tirigu tsiku la Sabata. Chifukwa chimene chidawapangitsa kuti atole tirigu tsiku limene lidali chani? Chifukwa chake it was the human need, njala, adamva njala. Ndi ubwino wa munthu omwe udawapangitsa kuti atchole tirigu. Amafuna kuti adye tiriguyo ndi njala yawo ithe. Ndi Ambuye Yesutu akuwamvetsa ophunzira ake. N'chifukwa chake akuwapempha Afarisi. Pempho la Ambuye Yesu lidali loti chani? Adafuna kuti zomwe akuchita ophunzira akewa Afarisi azione ndi maso a Chikhristu. Ambuye Yesu ankawapempha Afarisi kuti asakhazikike kwambiri pa malamulo, chifukwa anzawo watu amafa ndi njala, ndi amayina ataona kayi njala ya anzawo. Choncho akuyenera kukhala ndi mtima womvetsa
mtima oganizira azawo. Uku ndiye kukhala ndi maso a Chikhristu komanso mtima wa Chikhristu. Nanga inu ndine pakati pathu kukhala ndi maso ndi mtima wa Chikhristu ndiko kutani? Taone abale anzathu, Akhristu anzathu ndi mtima otsekuka. Tisamangike mtima otsekuka otha kumvetsa bwino zinthu. Tizindikirenso kuti Mulungu amafuna tizionanso mtima wa munthu osangoti maonekedwe chabe ayi. Samueli poyamba ankaganiza kuti akasankha mfumu poona maonekedwe yake, koma Mulungu akunthandiza kuti aone mtima wa munthu. N'chifukwa chake akusankha Davide kuti akhale mfumu. Koposaposa tikuyenera kumaonetserana chikondi ndi kuchitirana chifundo, posatengera kuti kaya malamulo akuti chani, koma chikondi nchoposa malamulo, chifundo nchoposa malamulo. Ndipo pa zonse tizindikire kuti where a human need exists, allowance can be made. Ngati pali china chake chokhudza ubwino wa munthu, ena mwa malamulo, monga malamulo amene amatsatira Afarisi, atha kuyamba ayimitsidwa kaye, kuyamba waona kaye zofuna za munthu, ubwino wa munthu. Choncho abale ndi alongo, lero tisankhe kugwiritsitsa lamulo kapena kusamala ubwino wa munthu. Koma ine ndikukulimbikitsani kuti tiye tisankhe ubwino wa munthu. Ukutu ndiye kukhala ndi maso komanso mtima wa Chikhristu. Amen.